sinn a' teasachadh suas an seo aig an SEC Hydro, agus tha na britheamhan a' sireadh tàlant bho gach ceàrnaidh dhen an dùthaich. 'S e an t-ainm a th' orm Christopher Toll Thomas. Tha mi 25 bliadhna a dh'aois. Chaidh mo bhreith ann an NYC, sin New York City, FYI. No, chan eil NYC FYI, am pìos mu dheireadh is for your information. Ò, a bheil sibh deiseil? Bha mi a' coimhead oirbh. Is mise Hayley Venom. Is mise màthair aig Christopher, agus tha esan a' dannsa an àite sam bith a tha e a' faighinn space gu leòr. Tha mi a' dèanamh dannsa de na h-uile seòrsa. You name it, dannsaidh mise e. Jazz, tap, contemporary, Highland, Irish. Tha mi air a bhith a' dannsa bho bha mi ann am brù mo mhamaidh. Thòisich mi a' dannsa airson 's e dannsair a bha mo dhadaidh. Bha e a' dannsa airson Madonna ach bhàsaich e air Mount Everest, ach chan eil sin cudromach. Ach tha mise, airson 's e mise an dannsair as fheàrr san t-saoghal, nas fheàrr na Michael Flatley agus Bruno too. Whatever. Oh, agus 's e Madonna am bana-ghaisgeach agam, cha bhi mise ag èigheach Madonna a-riamh. 'S e Mamaidh Madge a bhios mise ag èigheach oirre. Strike a pose, there's nothing to it, Vogue. Tha mi 46 bliadhna a dh'aois agus choinnich mi ri athair Christopher air am Blonde Ambition Tour aig Madonna ann an 1990. Agus bha dìreach, bha e cho tarraingeach. Tha mi seo an-diugh airson taic a thoirt do Hayley is Christopher. Is mise Adam Clytus, tha mi 69 bliadhna a dh'aois. Tha fios agam gu bheil mi coimhead òg, 's e Botox a th' ann. Ò, càit an robh mi? Christopher. 'S e. Tha Christopher dìreach cho beothail agus spòrsail cuideachd. Nuair a bha e 1 bliadhna a dh'aois, thòisich e a' twerkadh anns a' chidsin. Agus so, mar sin, chan e Miley Cyrus idir a bh' ann a rinn suas am fasan, ach am balach agamsa, ceart, by the way, mate. Agus 's e, well, Adam. Tha Adam obsessed le cho math 's a tha Christopher air dannsa. Chan eil fhios agam cò tha seo gu bhith coltach oir tha Christopher dìreach rubbish air dannsa. Thòisich e a' dannsa nuair a bha e beag agus tha e a' smaoineachadh gun tòisich esan am fasan twerkadh. Tha mi an dòchas gu bheil seo seachad luath, oir tha disaster sgrìobhte all over it. Right, tha mi deiseil. Tha mi a' faighinn fòn bho Dynamo, tha e ag iarraidh cuideachadh le trickery. Tha mi seo an-diugh airson a shealltainn gu bheil mi nas fheàrr na a h-uile duine san t-saoghal. A-nis, feumaidh mi falbh. Tha feum agam a bhlàthachadh suas airson an audition agam. Tha e cho cudromach. Deiseil.